Bidio ar y cydweithredu 2. Os byddwch yn cael eich dewis i fod yn bartner arweiniol, eich rôl a'ch cyfrifoldeb chi fydd sicrhau bod elfennau'r contract yn cael eu cwblhau mewn pryd, eich bod yn cyrraedd targedau, yn ogystal â bod yn brif bwynt cyswllt ar sefydliad sy'n prynu. Yn aml iawn, bydd gofyn i'r partner arweiniol ysgwyddo'r rôl arweiniol a'r cyfrifoldeb dros gyflawni elfennau'r contract, enghraifft. Cwblhau elfennau o'r contract mewn pryd. Cyrraedd targedau. Ymdrin yn uniongyrchol ag arweinydd y contract, y sefydliad sy'n prynu. Yn amlach na ffeidio, bydd gofyn i'r partner arweiniol ysgwyddo'r cyfrifoldeb am swyddogaethau ariannol, gweinyddol a threfniandaethol ar rhan y gonsortiwm. Anfanteision bidio drwy gonsortiwm ar y cyd. Gall bidio drwy gonsortiwm a bidio ar y cyd fod yn heriol ar adegau. Mae pethau pwysig i'w hystyried sy'n lleihau'r posibilrwydd o gymhlethdodau ac anawsterau. Dyma rhai ystyriaethau pwysig wrth ddewis yr unigolion allweddol ar gyfer y consortiwm. Sefydlu rôl yr arweinydd cydweithredol a phwy sydd orau i arwain y bartneriaeth. Mae cydweithredu effeithiol yn gofyn am sgiliau cyfathrebu rhagorol, y gallu i gydweithio'n agos â phobl, a'r gallu i gyfaddawdu neu i ildio o dan rai amgylchiadau penodol. Bydd gan arweinyddion cydweithredol y sgiliau canlynol. Mae ganddyn nhw weledigaeth. Maen nhw'n gallu datrys problemau. Maen nhw'n gallu gwneud penderfyniadau. Maen nhw'n arweinyddion siap ty. Mae arweinyddion siap ty yn dangos ehangder gwybodaeth a chystadlliadau ar draws y busnes, tra ar yr un pryd mae ganddyn nhw ddealltwriaeth ac arbenigedd ddofn. Sut mae sefydlu tîm cydweithredol? Mae llwyddiant unrhyw dîm cydweithredol wedi adeiladu ar ymddiriedeth ac ymddiriedeth. Mae cydweithredu effeithiol wedi selio ar bobl sy'n medru cydweithio'n effeithiol. Mae hyn ar ei fwyaf effeithiol pan fydd y partneriad y consortiwm yn ymddiried yn ei gilydd, yn cydweithio'n dda tuag at yr un nod. Nad oes un dull nac arddull benodol ar gyfer datblygu'r bartneriaeth, gall map ffordd fod yn ddefnyddiol mwyn gweithio drwy bob cam o'r broses gydweithredol. Gadewch i ni fynd drwy bob cam. 1. Dethol. Sefydlu'r angen. Dewis y partner iawn. Gwneud i'r broses weithio. 2. Y cyfnod pontio. Adeiladu'r fframwaith. Dod i adnabod eich gilydd. Trafod i ennill ymddiriedeth. 3. Cynnal. Gwneud y pethau sylfaenol yn dda. Datrys problemau'n gyflym. Cadw pethau'n ffres. 4. Diweddu. Cynnal y berthynas. Cofio'r hanfodion. Parhau i gyfathrebu. Sut mae modd cwblhau'r tender yn effeithiol drwy gydweithredu? Wrth fideo ar y cyd drwy gonsortiwm, dylid ystyried y canlynol. Dylai pob partner ysgrifennu'r un nod a'r pwrpas sydd ganddynt a defnyddio hwnnw fel nod cyffredin sy'n ei huno. Rhaid i'r aelodau sy'n bartneried gytuno ar ei rolau a'i cyfrifodebau cyn cyflwyno'r tender a dylid manylu am yr rhain yn y bid ar y cyd. Dylai'r consortiwm warchod buddiannau ei hun drwy sefydlu ei gontract ei hun i reoli pethau, ac yn ddelfrydol dylai hyn gynnwys materion megis cenhedlaeth y bartneriaeth, gwerthoedd, disgwyliadau, cyfnewid arian, hawliau pedleisio, strategaethau cyfathrebu a'r camau y cytunwyd i'w cymryd petai'r bartneriaeth yn dod i ben am unrhyw reswm. Os yw'r bid wedi llwyddo, bydd contract ysgrifenedig ffurfiol yn cael ei gytuno ag arweinyddio yn y contract. Os yw'r bid wedi llwyddo, dylai'r bartneriaeth ystyried creu strategaeth gyfathrebu fewnol i ailategu'r bartneriaeth, a hefyd strategaeth farchnata i sicrhau bod y bartneriaeth yn cyfleu negeseuon y contract neu'r prosiect i'w chynulleidfa mewn ffordd cyson a ffrydlon.